Bonghjornu à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi per una settimana nova di Campà quì nant'à RCFM. Emu sceltu u paese di Cervioni, prima tappa per parlà nucellula, simu cù Alain Piras di l'associu A Nuciola. RCFM è Campà quì. L'associu hè natu chì cù dui o trè amichi emu vistu chì e nuciole ùn vale più a pena di cogliele, perchè chì e pagavanu per u corsu mundiale, u corsu mundiale ùn era micca interessante. Hè a Turchia chì face u corsu mundiale, ùn hè micca noi cù i nostri 150 o 200 tonni avà, chì emu à fà u corsu, dunque ùn era più rentevule. Dunque emu cercu di muntà st'associu per pudè trasfurmà appena e nuciole, sciappalle, è per dalle una plus-value. Allora, quì a ghjente porta e so nuciole, dunque da a Casinca à a Castagniccia quì, è pisemu è paghemu, a ghjente parte subitu cù i so soldi, è dopu e sciappemu, a ghjente ci chjama, ne vole 100 chilò, 200 chilò, una tonna, si dipende, è sciappemu è dopu vene à ricuperallu, allora e porta un trasportore. Facenu di tuttu, bè, avemu tutti i chocolatiers di Corsica, ci hè Aline, ci hè Sal, ci hè Délices de Nicolas, ci hè Peignier, ci hè Esteban in Aiacciu, tutti i più grossi piglianu e nuciole quì. Noi avemu a nostra parte, a nuciola. Questa hè a nostra. Mandemu e nuciole in Italia perchè ùn avemu micca e macchine per falle, li mandemu e nuciole è dopu andemu à circà a pasta. Ci hè statu l'IGP, è dipoi chì avemu l'IGP, perchè chì e nostre piantazione eranu vechje, eranu tutte più di 100 anni, è u nuciolu hè un arburu puru s'è vo l'abbandunate, ùn more micca, ci hè bende chì seccanu, è dopu ci hè i tragioni chì pussanu, è ùn secca mai. Ma solamente hè 100 anni chì manghja sempre u listessu locu, ùn li emu nè à manghjà nè à beie. È hè impussibule perchè chì sò piantati in di lochi chì ùn hè micca meccanizabile. Dunque, avà a ghjente pianta in piaghja, induve chì ponu travaglià cù i trattori, hè più rentevule. È dumane culleremu in paese di Cervioni, à u centru di u paese, per parlà biscutteria è panetteria. Seremu cù Gérard Ferrali, chì hà una biscutteria, panetteria cù a so moglia, dunque, à u centru di u paese di Cervioni. À dumane, dunque, per a seguita di Campà quì in Cervioni. RCFM è Campà quì.